Pues yo conocí a Joe hace como, lo conocí hace como 10 años y luego no nos vimos por mucho tiempo, después nos vimos en Medellín y hace 3 años estuvimos en Nueva York, en el United Palace, en un homenaje que se le hizo a José Alberto el Canario. Una persona excelente, buena gente, dio el todo por el todo. O sea, amaba su patria, amaba Barranquilla, amaba Colombia. No, y era bien de pueblo. Y era bien. Creo que la Fania también. Oh, estuvimos. Él estuvo en la con Fania. Nosotros en el Madison Square Garden. Con su orquesta. Con su orquesta y después cantó con nosotros. Y después cantó con las estrellas de Fania. Y la pasamos de maravilla. Todos los chistes del mundo te lo hubiese jodido ahí. ¿De quién se burlaban hace media hora? No podemos decir. De nosotros mismos. Metiéndonos en buste. Después de los 50, lo que tú dices es eso, metiéndose en buste. Alguna vez te lleva. A veces. Mentirita, mentirita. Bueno, la clave. Para ti, yo era rollo. Para ti. Para ti, estamos aquí, caballero, para rendirle homenaje a John Arroyo. Para ti, Joey Arroyo, cantante bueno, cantante maravilloso. Mira, caballero, cómo me lo gozo. Para ti, llévatela, Joey Arroyo. Oye, barranquillero de corazón, oye, eso te lo digo yo, oye, para ti. Este homenaje sincero, ¿cómo? De tu amigo verdadero. Para ti, el arroyo. Ahí está, ma. Para ti, yo arroyo. Para ti, yo arroyo. ¡Ay! El más joven en el medio. Siempre. Ajá. Siempre. El bebé. Lo que queda de él. Oye, de verdad, que Dios le bendiga a su país, su gente, sí. Una gente muy noble. Estamos agradecidos de la invitación que nos hacen y por el cariño que nos brindan cada vez que llegamos aquí. De verdad que cada vez que llegamos a Puerto Rico de las diferentes partes, viajamos mucho, aquí trabajamos mucho, pues cada vez vamos con la boca llena de cosas lindas que decir. Y de verdad que le agradecemos a los colombianos en esta ocasión, aquí a la gente de Barranquilla, por todo el amor y todo el cariño que nos brindan a nosotros los puertorriqueños. Nosotros aquí nos sentimos como en nuestra casa, somos parte de la familia.